Test 1, Section 1. Екі жораның сөйлесуі арасындағы бөлекшені толтырын. Үш сөз ямаса бір номерден артық жазбан. Дықат, екі жораның сөйлесуі телефонда. Дықат, хазыр сізге қойылып берілетіген дауыс толқынынан бұрын, сіз осы жердегі бірден беске шекемгі болған аралықтағы тестлерді бір көз жүгіртіп шығын. Олай болса, дыққатпенен тыңлан, екінші мәрте қойылып берілмейді. Алло? Алло, Ринат, қалай жора, не ватсаң? Ау, шүкір жас, қалай өзің, амансың ба? Үштер аман ба? Шүкір-шүкір, қалай үштер аман. Аман-аман? Не ма, жа, бүгін ғойын бола ма, бұмай ма? Ау, ғойын болады ғой, сағат үште ғой. Sizge yeni de tünüklü buluşun oyunun vaxtı 15.00'de, yani 3.00'de yazıp koyulgan. Dikkat beni tınlayımız, 1'den 5'e deyin sorular. Alo? Alo, Rinat, kalay jura, ne vatsan? Ау, шүкір жас, қалай өзің, амансың ба? Үштер аман ба? Шүкір-шүкір, қалай үштер аман. Аман-аман? Не ма, жа, бүгін ғойын бола ма, бұмай ма? Ау, ғойын болады ғой, сағат үште ғой. Үште ма, Не ма, қайырдан ойтын болады? Ау, со бір, Next 17 шығармыз? Бірақ мен өзім Versus-қа барым кеп отыр. Next болса, онда мен бармаймын ау. Неге? Next ма, алыс қой, мен Gearsoft-та тұрамын. O Gearsoft'ta tıratın bu ayın, bu Next kayaqta, Gearsoft kayaqta. Kişte 2000'dan Praise 2000'a kap koyamak olur. Sıra 12 bir geçken oyuncu çarpsız. Qatardım bu adamın, Gearsoft'a bir yer miydi o Praise? Qaytarsın, 2000'dan bu tıptı o papu tüyler. O bu masa sen bizim üyde kala koşuş? Sonda sen üyünde konaman ba sonda? Koy şora iyi attı. Künde künde sen üyünde bara veriyorum kolayız. Na üydün şam aytıp atıptı. O Rinat'ın üyünün içine iyi atıp olmadı mı? Күнде барып құры қона бересең деп атыпты. Болмаса сен келе бер. Менде таксиге бонус бар. 10 мыңға 2 жетпейді со. Ой, жете ма? Жету керек қо. Онда бол жора, егіміз арқайын өйде әрі.